Bann kamarad lapres, bonzour. Mersi d'être venu. E tou bann Morisien, Morisienn ki pe ekout nou a Moris, biensir, e ki pe ekout nou lor le rezo sosio, parski mo kone ki nou ena enn latansion, enn lintere partikilie de bann kamarad de la diaspora, a tou seki pe pas a Moris e ki pou lavenir de Moris. Lakonferans de pres, biensir, mo panse ki tout lapres pe atann ki mwa avek Rama Valayden, nou ansam kelkepar, apre bann fake news ki finn ena. Kamarad Met Rama Valayden, li ti stasion Grand Baie dan le kad enn ka, e li pe vini an rout, donk li pou zwenn nou an kour de lakonferans de pres, e nou pou abord le vole politik avek li. Donk, premie vole, se tou seki konsern lorganizasion dezeleksion ki pe vini. E kan nou koz lorganizasion dezeleksion ki pe vini, nou koz le rol fondamantal de l'Electoral Supervisory Commission dan la teni, lorganizasion e la sipervizion dezeleksion. Nou pou ena enn reynion avek l'Electoral Supervisory Commission merkredi a 1 er, kot nou pou koz lor enn sertin nomb de bann tem ki tre ser a Linion Moris: free and fair election, money politics, counting on the same day, rol baz, code of conduct, e osi lakestion di rezis elektoral. O dernie eleksion de 2019, ti ena plizier milie dimoun ki finn dir ki swa zot pa ti lor lalis, kot mwa dan mo sirkonskripsion ti ena apepre 600. Swa zot pa lor lalis, swa lezot dimoun inn vot lor zot non. Donk, finn ena plizier ka de figir ki fer ki boukou de sitwayin n'ont pas pu exerser zot drwa sakre. Donk, le rol di rezis li fondamantal. E la, ena enn exersis ki pe fer sur le terrain pou update lalis e la piblikasion de sa lalis. Donk, ena enn premie etap konsernan lanrezistreman, re-anrezistreman. Ena enn deziem etap konsernan le claims e lezobzeksion, parski ou kapav osi al objekte kan ou trouv le nom d'enn elekter lor lalis. Ou kapav al objekte si ou ena enn obzeksion ki valab. Donk, la premie etap, se update lasitiasion kouma li ete. Deziem etap, sa se o mwa de zin, se le claims e lezobzeksion. E nou ariv, sa lexersis la termine o debi de zilye. E apartir debi de zilye ziska 14 zilye, e sa se dapre lalwa, sa travay la bizin konplete. Apartir de la, ena enn lot obligasion de l'Electoral Supervisory Commission, se la piblikasion di rezis, e dapre la seksion 25, People Representation Act, bizin pibli li as soon as practicable, apartir de sa 14 la. E so dat final, se le 15. Akoz sa ki nou dir ki lalis pou pare le 15. Non. E la, mo pas zot kamarad Dave Sunnasy, ki finn travay longman lor lalwa, ki finn travay longman lor sa kestion de Representation of People Act, e sur les différentes étapes. Donk, li pou pas laparol pou koz lor sa rol esansiel danrezistreman, pou ki sak elekter kone lor ki lalis li ete e kot ki lekol, dotan plis ki finn ena enn boulversman fondamantal avek le dekoupaz resan, kot dan 10 sirkonskripsion finn ena bann boulversman mazer, finn ena mem parfwa plis ki 10 000 elekter konserne. Donk sa se la premie parti. Apre sa, Mwa, mo pou abord lakestion di 1er Me, le vole politik, an atandan ki kamarad Rama Valayden swa la. Donk, mo ena le plezir mintnan prezant zot kamarad Dave Sarath. Mersi, Nando. Bonzour, bann kamarad lapres, bann internot, bann Morisien dan Moris e aletranze, la diaspora. Donk, efektivman, mo koz brievman lor Electoral Supervisory Commission e le rol di komiser elektoral. Donk, enn ti rapel, le 1er zanvie 2024, Linion Moris ti avoy enn mail biro di komiser elektoral pou enn randevou. Nou ti fer li trwa fwa lane dernier, e nou ti fer trwa randevou. Nou ti diskit bann diferan issues pou ki asire ki nou gagn enn free and fair elections dan le prosenn eleksion zeneral. Donk, 1er zanvie, mo ti avoy enn email. 1er avril, mo relans email parski mo pa ti gagn repons. Mo relans enn trwaziem fwa le 16 avril, e le 16 avril, mo gagn repons di komiser elektoral, dir ki zot tou bizi, zot tou bloke, zot pa pou kapav zwenn nou aster la, me zot pou kapav zwenn nou apre le 30 me, apre ki sa lexersis ki finn fer. Donk, Linion Moris, anmemtan, li trouv lesoz pe presipite, li relanse, e nou ti pou fer enn manif pasifik yer, anfet, ki nou desid anile avan yer, parski le biro di komiser elektoral inn finalman aksepte nou propozision pou enn reynion, e nou pou ena enn reynion lasemenn prosenn, merkredi le 15 a 10 er, avek le biro di komiser elektoral. Pou nou diskit seki, zisteman, seki Nando fek dir, nou bizin asire set fwa si ki ena enn free and fair elections. Kouma pou asir sa? Bizin fer de sort ki minimiz tou bann risk, tou bann risk, ena diferan fason pou fer, hein. Minimiz tou bann risk. Enn bann zafer ki nou ti demande, se ki bizin konte mem zour. Donk, nou pe diskit sa merkredi avek le komiser elektoral e so. Konte mem zour, se enn zafer, me dan ki proses? Ki manier konte mem zour? Eski tir tou bann bwat depi dan tou sant de vot, amenn dan enn sel landrwa santral pou konte dan bann diferan biro de vot, dan enn biro de vot, enn lekol, kapav ena 10, 11 lasal, 12 lasal, kont li par lasal, fer tou lasal vinn dan enn sel lasal. Donk, tousala se bann proses ki bizin diskite, parski li konsern tou parti politik, parski tou parti politik pou bizin met bann dimoun dan bann sant. Konbien dimoun pou mete, se pa lavey eleksion ki bizin aprann sa. Donk, dan tout demokrasi, tousala bizin fer an transparans, e pa dernie minit, pou tou dimoun, antre gime, bat dan laboutik, kouma inn arive dan dernie eleksion, parski mem le komiser elektoral ti dir, apre lezeleksion ladernie fwa, an 2019, limem li pa kone konbien milie dimoun pa'nn resi vote. Limem ti dir sa. Li kapav 9000, li kapav 10 000, li kapav plis, li pa kone. Personn pa kone ziska ler. Me krwar ki nou bizin kanmem demande konbien dimoun finalman inn fer enn konplint reelman. Enn de dir dan so sirkonskripsion ti ena dan le 600. Be, tousala, li inportan pou diskite. Me nou dir osi ki fode pa ena computer room set fwa si, pa regagn bann sirpriz. Parski computer room, li pa pe fer linanimite. Mem si le komiser elektoral inn dir ki computer room inn servi inikman pou bann bezwin administratif e ki pa'nn servi ordinater lor counting. Me lefet ki li pa inspir konfians, be nou, nou dir zero computer room, sa li bizin kler. Tou parti politik inn dakor lor la. Nou revinn lor seki Nando dir, lor Representation of People Act. Dir enn zafer, mo pou lir zot, petet pou pli kler, lor piblikasion bann rezis. Donk, enn diferans ant lalis elekter, se enn zafer, rezis, se enn lot zafer. Lalis elekter, se antan ki elekter ou anrezistre dan enn sirkonskripsion. Ou anrezistre lor enn biro de vot, pa enn ward dan enn lot eleksion. Me rezis, se lalis elekter dan so ward, ek so kod, ek so sirkonskripsion. Donk, se sa rezis la ki abitie dir ki vinn piblik le 15 out. Me lalwa dir ou, Representation of People Act, section 25, publication of registers shall, as soon as practicable, apre le 15 Zilye, e pa pli tar ki le 14 Out, donk dan sa enn mwa la, bizin pibliye sa rezis la. Donk, me la nou dan enn sirkonstans inpe exsepsionel, kot inn gagn bann dekoupaz dan diferan sirkonskripsion, apepre wit sirkonskripsion ki afekte. La nou dan Quatre Bornes, la zot dir, dan Quatre Bornes, ou ena, an 2019, ti ena 13 biro de vot. Me apre dekoupaz ki vinn an viger resaman, ena trwa biro de vot dan nimero 14 ki vinn isi. Li fer 16. Ena enn biro de vot ki sorti isi, ki al dan 18, ki al dan 19. Li revinn 15. Li sanze konpletman. Donk, li inportan ki tou sa, lalis la, dan sa wit sirkonskripsion ki afekte, me ki popilasion, ki bann parti politik, ki bann elekter kone kot zot ete. Ena dimoun dan rezion Boundary ankor krwar ki zot pe vot dan Quatre Bornes. Ena dimoun dan Palma ankor krwar ki zot pe vot dan nimero 14. Donk, nou demann ki le biro elektoral kominik klerman a tout lapopilasion e fer enn long term communication plan, marke klerman, pou ki lapopilasion pa gagn konfizion. Pa tou dimoun ki kone kot ena bann sanzman e kot sanzman la, kot li feel concern ek sa bann sanzman ki arive la. Donk, enn apel o biro, komiser elektoral, pou fer enn plan de kominikasion avek bann kamarad LNC ki prezan, explik klerman a lapopilasion ki bann sanzman ki arive. Deziem, nou ti demann osi ki servi enn tanpon de lopozision, de tout lopozision. Tou bann parti politik tom dakor de lopozision pou met enn sel tanpon lor biltin avan met dan bwat. Sa, parski nou tann dir ki arive kot kapav sanz biltin. Dan sertin pei inn ariv li, dan Moris pa kone si inn ariv li, me ena dimoun spekile. E bizin rasir lapopilasion, bizin donn konfians. E se pou sa ki nou ti fer sa demann la, le komiser elektoral ti dakor avek lide. Ti dakor pou met enn sel tanpon, pa sak parti politik de lopozision, sakenn met enn tanpon, pa fini zame. Me fode ki tout lopozision tom dakor. E nou fer enn apel a tout lopozision, aksed a sa propozision ki inn aksepte par komiser elektoral, ki Linion Moris inn propoze, pou ena enn sel tanpon avan met biltin la dan bwat. E ziska ler nou pa pe tann gran soz ek bann kamarad de lopozision parlimanter. Enn lot pwin ki ti osi aksepte par le komiser elektoral, se kouma an Inn, met enn lank indelibil lor pwagne kan fini vote. Savedir, kouma nou tande, servi Bangladeshi pou vote, me ou pa kapav vot de fwa, si zafer la fer korekteman. Enn lank lor lame pa kapav efase avan 24 er. Enn pwin ki inportan, sa lane la, nou ariv Mobile ID, ki vinn enn nouvo kart idantite. Mobile ID, savedir telefonn. Nou pena enn sou konfians ladan. Donk, nou demann seki napa servi Mobile ID, me osi ki napa servi bus pass ek permi de conduire, driver's license, driving license, kouma ti servi an 2019. Li or de kestion ki servi bus pass, enn zafer ki kapav inprime dan enn lakaz par la. Parski bizin ena konfians dan sa prosenn eleksion. Bizin ena enn eleksion ki totalman transparan. E tou sa, nou pou diskit avek le komiser elektoral merkredi, le 15, a 10 er. E biensir, nou pou fer enn pwin de pres, nou invit lapres apre sa rankont la, epi nou kapav explik klerman ki inn aksepte, ki pa'nn aksepte. Me si Linion Moris pa ti met presion se dernie tan avek lakomision elektoral, pa ti pou ena sa reynion la. E sa reynion la, li pou tou bann parti politik, li pa konsern zis Linion Moris. Tou bann parti politik pou invite, pou ki zot kapav sakenn al diskit lor sa bann proses ki konsern kontaz mem zour, ki manier pou fer li, konbien dimoun sak parti politik pou bizin mete dan bann sant de vot, dan bann sirkonskripsion e dan lepei. C'est tout pour moi pour aujourd'hui. On retourne le micro à Nando. Alor, mo akeyir kamarad Rama Valayden, mo krwar ki zot tou, se depi akote de mwa. li pou fer la deuxième partie de la conférence de presse. Sa konferans de pres la, li, a partir de mintnan, li eminaman politik. Kot mwa e kamarad Rama, nou pou koz lor lasitiasion politik dan lepei azordi. Premie me, kan nou get lamasinn ki finn met an plas a Vacoas, preske 700 bis, finn badizonn tou bann ronpwin, tou bann otopon, finn met bandrol, finn met tou latiray par de milion pou amenn enn lafoul. Mwa, mo'nn fer kanpagn laba, mo konn trase metro, mo panse ki pou Pravind Jugnauth, se vreman enn lakote boukou gran dimoun e zanfan, pou mwa, se deza the writings are on the wall. MSM kone ki so striktir inn fini gagn bate dan lamazorite de sirkonskripsion. Mintnan, mo pran de insidan. Lamor tris de Sanjay Sibandhan de la sirkonskripsion nimero 9. Li donn lindikasion de la metod Pravind Jugnauth, la metod lakwizinn. Karot, baton, rakolaz. Ki manier nou kapav fer enn krim parey, zis pou ranpli bis, pou kre enn lafoul, pou kre enn linpak e pas lor MBC? Se exakteman seki zot finn fer. Pas enn lafoul antouzias MBC ki pe dir, be, se Pravind Jugnauth, se Pravind Jugnauth, se le MSM. Sa dimoun la, li pa mem kone ki pe amenn li miting, amenn li miting. Be sa bann zafer la, azan. E mwa, mo ti touzour rann enn omaz a lekol militan. Lekol militan ti fer bann azan vinn bann solda. Pravind Jugnauth inn fer bann azan vinn bann tchatchwa. Ou bizin ramenn dimoun, plin bis amene. Donk, bizin finn ena enn koumsa, ki finn ranpli bis, finn amene. E sa kamarad la, li a ete lese a limem, li pa mem kone kot li vini, li finn retrouv li tro serf, dan lefrwa, avek so t-shirt oranz, dapre mo ransegnman, e li perdi so lavi. Me ki kalite indiferans kapav fer politik koumsa dan Moris? Ou kapav tret ou solda, ou azan koumsa dan Moris? Me sa se lametod Pravind Jugnauth. Me kouma mo dir, the writings on the wall. E azordi, nanye napa pou sov le rezim de Pravind Jugnauth. Ni larzan, ni karot, ni baton, ni rakolaz. Mo pou dir enn mo, mo panse kamarad Rama osi pou dir li, lor le rasanbleman de Port-Louis e lor Ramgoolam ek Paul Bérenger. Me les mwa dir enn mo lor Linion Moris. Linion Moris ki finn ne il y a quelques mois, gras o kouraz e le kouraz patriotik de tou sa bann mouvman ki ti form Linion Pep Morisien avek le Rasanbleman Morisien, e gras a nou kouraz politik, nou finn relev le defi d'enn gran rasanbleman nasional fas a de masinn elektoral pou le 1er me. Nou pena mwayin. Nou mwayin, se nou kouraz, se nou konviksion ki nou lor so labonn vwa, e ki seki lepep pe rode, se enn lekip ki pou kapav donn li enn lavenir meyer e ki avek enn sanzman an profonder, kouma nou dir, sanzman de sistem. E sanzman de sistem, sa ve dir kwa? Sanzman de sistem de rekritman konsernan meritokrasi. Sanzman de sistem de procurement, pa kokin lor bann kontra. Sanzman, kan nou dir di sistem, se sanzman de sistem de la lit kont le trafik de la drog, kont la frod, la koripsion. Sanzman de sistem, se ledikasion, se lasante, se lanvironnman, se laplas de lafam, laplas de lazenes. Alor, avek sa kouraz la, nou fer enn rasanbleman nasional fas a sa de masinn la. Ou kapav kalkile, MSM inn lwe 700 bis, lot bann la osi, nou lwe plizier santenn de bis. Nou finn ena le kouraz, e mo kapav resim li dan enn fraz. Nou satisfe de nou rasanbleman nasional e nou satisfe ki nou finn kree linpak sur le plan national et sur l'échiquier politique. Nou finn gagn plis ki 100 000 views. E kan zot dir mwa azout tou, li ariv preske 200 000. Savedir sa lepep la swaf, swaf d'enn solision. Se pou sa rezon la ki nou lekip, avek kamarad Rama, nou rezoliman pou enn batay a trwa. Nou rezoliman pou enn batay a trwa parski bizin donn sa lepep la, li merit ki donn li enn opsion, enn alternativ, kot ena sinserite, integrite. Nou merit enn lot gouvernman. Pravind Jugnauth inn fini lepei, me Ramgoolam n'est pas la solution. Bérenger ankor mwin, e Ramgoolam e Bérenger ankor mwin. Nou vinn lor bann propozision. Mo bann kamarad inn fini fer enn Freedom of Information Act, inn gagn, mo krwar, 2 an. Inn koz lor reform de Electoral Supervisory Commission depi sipa konbien tan, avan mem ki mo vini. Konbien manifestasion inn fer pou bouz lepei? Alor, Ramgoolam ki li fer, li vini, li pran de mezir laba, li pran de mezir isi, li pran de mezir, apre li vini. E la, mo dimann lapres, mo dimann lapres ki Linion Moris merit so plas lor le deba politik nasional. Nou merit laplas sur le deba politik nasional. Nou ena nou propozision, nou ena nou lekip, nou bizin donn nou sa plas la pou ki nou kapav vantil nou bann ide. Mo donn enn lexanp mintnan. An 2016, antan ki minis MPI ek transpor, mo ti deza dir ki zis 20 poursan dimoun pey transpor dan Moris. Sekter piblik peye par gouvernman, sekter prive peye par travayer sekter prive, peye par le sekter prive. Le tou, se enn bidze de 6 miliar roupi. Bizin ankor 2 miliar roupi pou ki le transpor nasional li gratis dan Moris, mo dir sa 2016. Dan enn meeting, enn kongre de Lespwar, mo ti redir sa dan Saint-Pierre. Dan enn lot kongre, avek mo bann kamarad isi, mo redir sa. Ramgoolam vini, li dir li pou fer transpor vinn nasional, e tou dimoun pran li kouma enn, dir koumsa, wi, bon, ok, zoli deba. Me nou pe koz sa depi sink bann ane, sis bann ane. Deziem kiksoz. Mwa ek Paul Bérenger dan Lespwar, nou koz lor rekritman, the right person in the right place, konpetans, meritokrasi, integrite o servis di pei. Mwa ek Paul Bérenger, nou travay lor le Constitutional Appointments Authority, setadir enn otorite de saz ki pou deside kisannla pou alatet de la Banque de Maurice, de la MBC, de l'ICAC, de FCC, de tou bann gran pos, komiser de polis. Letan mo'nn vinn isi avek mo bann kamarad, zot ti deza pe travay dan sa direksion la, avek sa lide ki ena enn right person in the right place, parski se sa ki Lil Moris bizin, meritokrasi. Mo'nn travay sa ek Paul Bérenger. E li mem donn dakor ki dan sa Constitutional Appointments Authority la, pou ena trwa dimoun nome par Premie Minis, trwa dimoun nome par lider lopozision, trwa dimoun nome par le parleman e trwa dimoun swazi par lasosiete sivil. Azordi Ramgoolam vini, li dir li pou met Constitutional Appointments Authority e tou dimoun koumans fer deba lor la. Lakoz sa, mo dir nou merit nou plas sur le deba. Mintnan, mo poz Paul Bérenger enn kestion. Eski Ramgoolam pou aksepte ki enn lot dimoun, enn komision nom kisannla pou al MBC? Eski Ramgoolam pou aksepte kisannla ki pou al komiser de polis? Li pe deza ena so kandida azordi. Eski Ramgoolam pou aksepte kisannla pou al le gouverner de la Banque de Maurice? Eski Ramgoolam pou aksepte kisannla pou latet de FCC? Sa zis Paul Bérenger ki kapav konpran sa e aksepte sa. Nou konn Ramgoolam so metod, Ramgoolam pa'nn sanze, pa pou sanze. Alor, nou, nou pe dir, kan nou bann lide bon, kan nou anvi fer parti di deba nasional, nou revandik sa plas la, se pou sa ki nou dir ki nou le enn batay, enn vre batay a trwa, enn batay de lekip, de leadership e de program. Nou program pou nou li sakre. Nou program pou Linion Moris li sakre, parski sa program la pou nou, se le pakt avek le pep. Nou pa pe vinn fer promes. Nou dir 1000 lorea. E lot zour, kamarad Rama inn dir koumsa, lorea se osi pou lezartis, pou lesportif e tou. Me se enn kiksoz ki posib. E mo dir, mo explike ki manier li posib. Parski 1000 lorea, li pou kout nou 2 miliar roupi par an. Le bidze de ledikasion, se 19 miliar. Nou kapav trouv sa 2 miliar la. Nou tou kone, par exanp, kapav redwir tax lor petrol. Bizin kas, trouv kas la ayer. Nou tou dir koumsa, nou pa kapav kontigne ki ena rapor lodit. 8 miliar, 9 miliar gaspiyaz. Me si nou kapav redwir sa gaspiyaz la, sa kas la permet nou fer bann soz extraordiner. Alor, se pou sa ki mo dir ki Linion Moris ena so plas dan le deba. Nou pa kapav, mo dir bann observater politik, napa inpoz Ramgoolam lor lelektora. Napa inpoz Ramgoolam ek Bérenger lor lelektora. Napa inpoz Ramgoolam ek Bérenger lor Linion Moris. Pe dir nou pe diviz vot. Non pa inpoze, les lepep swazir. Nou, nou pe dir lepep ena enn alternativ. Si nou pa bon, be zot tou vot Ramgoolam, nou pena problem, parski se lepep, se lavwa di pep, se lavwa de Die. Alor, vwala nou revandikasion antan ki Linion Moris apre le 1er me. E enn kiksoz extrememan inportan pou nou, nou le fer enn pakt avek lepep. Nou pou dir, nou pou fer seki nou dir. Et nous sommes des hommes et des femmes de parole. Nou kontan sa pei la. Alor, mo dir bann observater, napa inpoz Ramgoolam ek Bérenger lor lelektora, napa inpoz Ramgoolam ek Bérenger lor Linion Moris, les Linion Moris fer so travay. Kamarad Rama pou koz lor le rasanbleman, parski se li le gran rasanbler. Se li le gran rasanbler, se li ki rasanble nou. Mo pou les li koz lor la, lor ki direksion Linion Moris pe ale konsernan le rasanbleman, avek lezot bann parti, lezot bann kouran ki nou le fer, mo pou les li laparol. Mo pou les li laparol lor la. Mwa, seki mo ti a kontan dir, pou nou, Ramgoolam n'est pas la solution. Bérenger e Ramgoolam, ankor mwin. Lepep oule quelque chose de nouveau, c'est à nous de trouv sa lekip la, sa konpetans la, sa pakt la, avek sa program la pou ki lepep dir wi, met Navin Ramgoolam pa lasolision, tir Pravind Jugnauth deor, se enn obligasion, se enn irzans pou nou osi. Apre enn lot zafer, mo terminn lor la. Ramgoolam inn koz lor ladrog, Bérenger inn koz lor ladrog. Ou krwar Ramgoolam ek Bérenger pou kapav regle problem ladrog dan Moris? Nou, nou ena lavolonte e ladeterminasion. Alor, vwala mo mesaz pou azordi, e mo mesaz osi a tou nou bann kamarad de lapres, parski mo swete ki lapres konpran ki ena enn dinamik popiler ki ete antrin de se met an plas. Napa aret sa, napa amenn li dan enn direksion. Les li evolie par limem, e mo dir tou bann observater politik, ena boukou de pandit ki fer bann analiz politik, mo dir zot, napa inpoz personn lor lelektora ou lezot partener de nou lesikie politik. Mo pas laparol mintnan a kamarad Rama. Mersi, fitir Premie Minis, kamarad Nando Bodha. Dabor, mo eskiz mwa vizavi lapres pou mo retar, e mo eskiz mwa vizavi tou mo bann frer, ser de Linion Moris. Me si mo an retar, se ki mo al chek enn linformasion lor sertenn soz, mo pou dir zot apre. Le tem ki mo'nn gagne pou koze, se nou rasanbleman pou demin. Rasanbleman pou lezeleksion ki, dapre mwa, se enn feeling personel, enn analiz personel, lezeleksion an novam de set ane. Zeneral. Nou get dabor pou le 1er me. Le 1er me, nou gagn tou larzan malprop, inn trouv zot a Vacoas. Dinamik larzan inn zwe plennman a Vacoas. A Port-Louis, mem zafer. Enn lot larzan, se larzan ankor ki'nn rasanble labonn parti de sa foul de Port-Louis. Nou, nou'nn rasanble dimoun avek enn mwayin de bor, e la, mo bizin fer enn parantez pou dir ki la MDCTV inn zwe enn move rol, setadir inn pran bann zimaz boner, inn pran bann zimaz a 9h16, 9h18, pou ki zot montre enn marsan pistas. Li napa korek ditou de lapar MBC. E nou, nou enn parti ki pou respekte toultan le travayer de la MBCTV. Nou enn parti ki pou respekte tou le zournalis, mem si pe zour nou, parski nou, nou krwar dan sa gran fraz de Voltaire, nou pou lager pou nou drwa, mem si nou pa dakor avek seki nou fer. Deziem, le 1er me, ou nek ena pou get tou lagat. zot pou fer sindika, bon. Me pa posib ki bann pundit, bann ki dir ki zot konn politik, bann ki konpran politik, fer linpas total lor Lil Moris. Ou pran zournal dernie wikenn ki fek pase. Pa pe refer wikenn, wikenn parmi la. Me zot fer linpas total, efase, se sa, se manipilasion de lapres. Se enn manipilasion parski, kouma Nando dir, zot pe anvi inpoz lor nou ki le swa, li enn swa ant de dimoun, li enn swa ant Pravind Jugnauth e Navin Ramgoolam. Li pa posib. Nou, nou ena program e nou program kler. Nou, nou ena lekip e nou lekip devan ou e nou lekip pli profon, seki panse par enn seksion de lapres, ou swete par enn seksion de lapres, par sertin pundit ki koupe ar larealite. Nou, nou rasanble. Nou pe kontigne rasanble. Nou pou rasanble. E ki ena pou rasanble? Nou ena pou rasanble tou lekip ki pa trouv zot avek lekip MSM e pa trouv zot avek lekip Ramgoolam, tandem Ramgoolam, Bérenger, kot Bérenger manipil Ramgoolam, se si kler e si net lor seki nou. Donk, se pou sa rezon la ki semenn dernie, a linvitasion de Xavier-Luc Duval, nou ti prezan a Grand Gaube. Se sa mem rezon. Se zet baz pou kapav zwenn otour enn program pou sanz sistem. Nou, se sa nou. Se pou sa ki nou gagn plizier rankont avek bann kamarad de Rezistans ek Alternativ. Plizier rankont. Se pou sa rezon la ki nou ena, dan lepase resan, plizier rankont avek nou kamarad Roshi Bhadain. Se pou sa rezon la osi ki nou miltipliye bann rankont. Kan ou miltipliye bann rankont, ou koze, ou arrondir lezang, ou gete le program, ki ou pou fer, ki swetab e ki realizab. E ant le swetab e le realizab, ena enn gran fose. Tre gran fose. Donk, dan sa sitiasion kriz la, nou, se sanz sistem avek lobzektif Linion Moris inn dir a plizier repriz, konbat ladrog e konbat lakoripsion ki pou trouv an tet. Mo dir li kler, nou pou kontign rasanble, nou pou kontign zwenn. Mem si nou kone, parski sa pep la merit enn alians de bann dimoun ki anvi vreman sanze e pa Ramgoolam. Bliye, parski zot kone nou ki'nn amenn, mwa avek enn lekip, nou'nn amenn konba kare kare kont Pravind Jugnauth, ki personn pa rod vinn zordi fer papa, madanm, fer lopozisyon. Zot ti pe dormi, zot ti pe fer konferans de pres tou le semenn, me konba pou mene lor Kistnen, lor plizier lot, se nou ki'nn amenn konba. Nou ki'nn amenn skandal. Nou ki'nn denonse. Nou ki'nn gagn case. Nou ki'nn al lakour. Pa vinn rakont zistwar. E lepep bizin kone kisannla inn fer sakrifis. Sakrifis extrem. Kisannla ki'nn gagn case, inn arete, inn al lakour lor kosion. Kisannla ki MRA pe eklate. Kisannla ki so fami, so bann fami pe et viktimize zour e nwit, semenn apre semenn, 365 lor 365. Mo fer enn poz e nou dir ki Linion Moris, dayer, ena enn rankont mintnan, ena enn rankont demin, nou pou miltipliye nou rankont pou ki ena sa larz fron dopozision ki nou apel, lapres inn apel extra-parlimanter, me ki lapres pa ekoute. Mo fer enn premie demann a lapres, a bann fami, napa fer ipokrizi. Napa et intelektielman malonet de fer linpas. A bann redakter an sef, napa dir dan ou redaksion ena dimoun bizin pa koupe. Ena enn inn dir mwa, zot pa kapav kouver zot parski zot fer tro boukou aktivite. Donk, bizin dimann BBC, bizin dimann bann, seki swiv foutbol, le zwer ki gagn boukou, pa met televizion lor li parski pa filme li, parski li pe gagn tro boukou. Haaland pe met tro boukou gol, pa kouver. Se enn pe lozik de sertin dan lapres. La mo premie pwin dapel zordi. Mo sorti dan direksion Terre Rouge, mo gagn enn pake ransegnman. Ki premie lekip ki dir ki ena bann gang ki pe travay a Moris, ki ti denons Terre Rouge? Enn sel manm de lapres o fon ki pou rapel. Ki ti denons, ki ti gagn taser dan stasion Terre Rouge? Kisannla ki ti al donn lapolis sa linformasion la? Kisannla ti al get komiser de polis, dir kot tazer pe garde? Kisannla ti al get komiser de polis, e dir ena enn gang pros de Abbas Mahmood ki pe fer dezord, pe ankouraz dimoun pou touy dimoun, pou bat dimoun? Se Linion Moris. E zordi la, mo fer enn lapel spesial a Premie Minis ki res kelke mwa, ki nou pa kapav toler dan nou pei gang warfare dan nou pei. 26 dimoun inn gagn bate, kes la refere a Terre Rouge, pa'nn fer nanye. Law and order, ki lor enn fon de drog. 26 dimoun. Mo ena foto ki montre bann dimoun gagn bate, inn koup tandon, e bann dimoun la, inn bizin pey bann dimoun la, pou ki zot, bann dimoun la pitie zot, aret bat zot, e zot tir kes. E avek dokter, zot dir se enn aksidan. Ena foto. Donk, nou fer enn apel ar Premie Minis di zour, se pa a la fonksion di Premie Minis, ki inn ler pou ki met enn lord e ki fer tou pou ki Moris pa vinn sa gang warfare la. Parski avek larzan ki ena de de kote, eleksion zeneral pou vinn otman danzere, violans pou seme partou, sirtou avek sintetik. Deziem, lor frod, koripsion, bann kamarad nou kone, nou koz lor la plennman. Plennman. Me les mo dir zot osi, lor gouvernman Jugnauth, nou koze kouma lamafia inn infiltre, e nou pran laparol, Premie Minis mem, lor lamafia, me pa oubliye ki 3 mwa avan li dir sa, sel parti politik ki fer manifestasion lor tem de lamafia inn infiltre a tou le nivo, se Linion Moris. Inn bliye, lapres fer lasourdorey, sertin dan lapres fer lasourdorey, zot pa trouv kler kan zot trouv kler, kan il s'agit de Linion Moris. E nou tou pou viktim de sa, seki pe deroule la. La, li ankor arm blans, pou ena zarm, e zarm inn rantre dan pei. Si ladrog rantre, zarm osi rantre. Tou sort munision, li danzere. E se pou sa ki nou, nou nom kamarad José Moir kom minis de Linterier full time dan le but de konbat sa. Le komiser de polis kone ki samem lekip ki dan enn semenn apre latanta ki finn arive, manifestasion lor Palestinn, ki ti ena enn rankont a la Plaine Verte, kot sa lekip la vinn tir mwa devan plis de 1500 dimoun, amenn mwa dan ale. Sa lekip la, lapres, lapolis, Field Intelligence Unit, lopozision parlmanter, tou fer linpas korekteman lor la. E si nou ti pran aksion, tousala pa ti pou ariv sa. E finn ariv kan ti ena dezord dan la Citadelle. Sa lekip la, mo'nn montre ki bann la kouma zot rantre, zot fer dezord, e ki dimoun finn arete, pena nanye a fer. Ankor enn fwa, dan lamalgam de sertin, zot pa pe trouve ki ena enn gang ki pe opere a la solde de sertin, ki kapav mem indepandan de parti politik. Mo redir, o non de Linion Moris, si nou pa pran aksion, nou tou, nou lavi an danze. Mintnan, nou vinn lor enn ka de frod e de koripsion. Kamarad, nou osi koze, nou kone ki kamarad Yves pa la, li prepar enn papie, me kisannla ki ti koz sa premie? Nou fini bliye. Kisannla inn koz sa bann problem la premie, ki ena tranzaksion pandan Covid? Kestion vinn apre dan Lasanble. Kisannla inn koz sa, si se ne bann kamarad de Linion Moris? Kisannla ki'nn koz ki lor purchasing, lor emergency procurement, ena tranzaksion? E kan ti resanz lalwa pou permet le gouvernman, kisannla ti leve ankor? Se ankor enn fwa Linion Moris. Kistnen, li bet pou dir Kistnen, bann kamarad, parski lapres pre pou dir Kistnen se Ramgoolam. Pre pou dir Kistnen se Ramgoolam ki fer sa. Pre pou dir se Bérenger ki fer sa. E kan ti bizin tchato zot pou fer zot vinn devan parlman pou enn manifestasion an faver Kistnen. E ki depi zordi, zot pena enn mo pou dir lor Kanakia. Zot pena enn mo pou dir lor Manyara. Zot pena enn mo pou dir lor Marcelin Green. Zot pena enn mo pou dir lor Potier. Zot pena enn mo pou dir lor sekreter lopozision Ramgoolam. Se pou sa mo dir bann kamarad, si pou al avek Ramgoolam, mwa mo retir mwa. Mo retir mwa, mo al fer tou le vandredi, samdi, dimans, mo al Grand Bassin, mo fer meditasion. Kapav. E lor Ramgoolam, Mo telman pil lor Jugnauth, pil lor Jugnauth, pil lor Jugnauth. Li bizin kler, pa dimoun pil lor Ramgoolam, li pil lor Jugnauth. Les mo dir zot, eski Ramgoolam kapav dir nou lor Bagatelle Dam, eski li finn ena komision finn done? Eski li kapav dir nou ar ki larzan li ena aste flat pou enn dam dan Itali? Linion Moris inn dir ou li pou tir kont toulede kareman. E Linion Moris, dan kanpagn elektoral pou vini, pou tir prev kont lakoripsion nivo Ramgoolam. Béranger bizin kone ki li ete, ki li anvi. Swa lame vremem prop, swa lame prop an fonksion de zevennman. Swa li lav lame enn kout pandan Covid, apre pa relav lame, ouswa lav lame fer sanblan, ouswa koz fer sanblan koz frer, lor Bagatelle Dam. Mo get MBC, mo dir sa, parski sa, mo sir nou gouvernman la. Lor Bagatelle Dam. Mo redir, eski Ramgoolam kapav dir nou si pa inn pran komision, wi ou non? Eski inn aste apartman an Itali, wi ou non? Parski dimoun bizin kone, parski dimoun ena fwa dir, non, la Ramgoolam, Ramgoolam mem. Kamarad, li napa posib ki nou war seki pas aksepte yer, zordi. Lor sa issue la, apre mo pran dernie issue ki Dave inn vini, briyaman inn expoze. Lor sa issue Ramgoolam, ena dimoun pe dir, mama, papa ki pe ekout mwa, tifi marye, pandan linn de miel, li gagn bate. Setadir, li gagn bate ar sa mari. Kas kase, lizie kase, nene kase, bizin met linet nwar. Maltrete, dignite atake. Apre li vinn get ou, frer, ser, parski sa, ou ser la, ou tifi la, zame gagn bate, divorse. Li marye enn deziem fwa, e mem parey. Bate, kase, kokin, traizon, infidelite o kotidien. Rekite. Eski ou mama, papa, ou dir mintnan kit sa la pou retourn an premie? Se sa ki ou pe fer. Se sa ki ou pe rod fer. Me pa ou ki pe rod fer sa. Se sa ki sertin pandit pe rod fer. Zot fer long long interview, Linion Moris pa kont ditou. Sipoze Linion Moris pa konte, me individielman, bann kamarad ki dan bann sirkonskripsion osi pa konte. Enn problem terib. An Frans, zot kapav pa kontan Mélenchon, zot kouver Mélenchon. Zot kapav pa kontan Le Pen, zot kouver Le Pen. Me a Moris, sa ve dir kot nou, Moris, nou trouv zis vizier. Ramgoolam pa koz lor lekours, Ramgoolam pa koz lor koripsion, Ramgoolam pa koz lor frod, Ramgoolam pa koz seki veritableman li pou sanze. Ramgoolam pa koz okenn semenn prosenn, li premie minis, pa minis, pardon, pou ete. E ou trouv li koumsa. Ou'nn fini bliye koumsa, memwar kourt. Donk, o dernie, mo koz lor pou eleksion zeneral. Kamarad Dave Sunnasy ena rezon, si pa ti ena Linion Moris ti dir pou fer manifestasion devan lakomision elektoral, pa ti pou ena rezon. Pa ti pou ena. Se inikman Linion Moris ki seki nou apel konsistan. E nou pe dir nou ki le komiser elektoral bizin ena reynion regilierman ant isi eleksion. E nou pe dir ki pou bizin ena formasion dezazan de tou lopozision kapav zwenn sa. Tou lopozision kapav zwenn sa. Formasion dezazan dan lekol, dan plas, parski pou konte mem zour ki bann diferan proteksion, ki bann diferan mezir, ki bann diferan tip danons ki bizin fer dan le bi ki pa kokin eleksion. E zis nou ki ker pou sa. Aret rod pretex. Se nou tousel ki'nn dir bizin ki bann Commonwealth citizen pa vote, amenn lamannman neseser. Nou trouv Ramgoolam koumsa. Anfin, mo konpran ki Ramgoolam pa konpran boukou kiksoz, sirtou apre sertenn ler. Wi, me nou, nou pe dir, nou pe asiz avek Komision Elektoral pou trouv sa bann repons a seki nou fek dir. Nou pran lexanp, Komision Elektoral an Inn. 6 mwa avan lezeleksion, li vre ki li okouran, 6 mwa avan lezeleksion, Lenn fer enn kanpagn extraordiner pou fer dimoun al vote. La, Moris pankor fer nanye. Kifer? Parski zot ena lintere dan zot ki bann zenn pa al vote. zot ena lintere ki mem seksion e kategori de lapopilasion ki al vote. Donk nou, nou pou asiz ar bann la, nou, nou pou zwenn, nou pou fer enn pwin de pres. Mo remersie bann kamarad ki travay lor dosie la, e nou pou kontign fer travay ki bizin. Mo fer enn apel a tout lapopilasion de la Repiblik de Moris, Rodrig, Agalega e ladiaspora. Diaspora, zot kone, sel parti ki pou donn drwa de vot a ladiaspora, se Linion Moris. Fer enn apel a zot, zwenn nou, donn nou koudme, nou pena mwayin, me et fran avek lezot blok osi, pa fer zis promes dan vid, pou ki nou kapav mont lekip neseser pou konbat sa de lekip pouri ki ou ena devan. Ena alternativ, ena propozision, ena lekip, ena volonte, me above all, ena lonette e sinserite. Mersi, a la prosenn fwa, si Die le veut. Alor, nou ansam la, si tou kestion ki ena, Linion Moris, nou la, bien sir, a la mezir di posib, pou reponn. Nou osi reponn. Nou pa depan misie Paul. Eski, non, pa enn kestion, me se, eski apartir Linion Moris, nou gagn enn group parti politik ki klerman montre solidarite avek travayer MBC? Larepons se non, reponn pou zot. Pena, pa pou ena. E laprosenn fwa, si zot al dan enn meeting, zot bizin enn ti lekip pou ankadre zot. Nou pou ena lekip pou ankadre zot. Mersi. Mersi. A la prosenn fwa. Ale, bye bye. Non, wi, wi.